Myanmar ram ah February thla ni 1 ihsin ralhrang in thuneihnak an lak hnuah lo hnaṭuan, sibawi, fimzirnak lam hnaṭuan le tlawmngai hnaṭuan pawl cu hriamhrei kai in dothlengnak an tuah ih ralhrang thawn nasa zetin an kap aw. Cumi sungah Sagaing ramṭhen Tamu ih Covid nat tuamhlawmnak tlawmngai hnaṭuan Ko Be Caw khal a tel ve. ကျွန်တော်အနေနဲ့ တော်လှန်ရေးသမားတစ်ယောက် ဖြစ်လာတာကတော့ Dothlengnak tuah thawn pehpar in Ko Be Caw cun dothlengnak ih ka telnak san cu ralhrang thuneihnak ka cohlang thei lo ruangah a si. Ka hmailam hrang siseh, a ra lai dingmi hrang khalah siseh, ralthuam thawn thuneihnak hmangtu uknak cu ziangti hmanin cohlan theih a si lo. Curuangah dothlengnak ih ka telnak san a si, tiah a sim. Kum 23 mi Ko Be Caw cu Tamu khuasung ah Covid natnak a karh ciamco lai ah tlawmngai in hna a ṭuan rero. Ralhrang in thuneihnak an lak hnu May thla ni 7 Tamu ih lamzawhnak ihsin a tel thok. Lamzawhnak ah ralhrang in tualsungmi pakhat an kap that ih cumi ihsin dothlengnak tuah dingin sungmuril ah nortu a um, tiah Ko Be Caw in a sim. Hivek ih dothlengnak tuah dingin a nu le pa hnen ihsin siannak a ngah hnuah nu le pa, sungkhat unau an run inn suahsan in a feh suak. Mipi kilhimtu ralkap ih a luh hnu atu ah battalion pahnihnak ih hotu a si ih Tamu peng kah awknak ah a tel ringring tiah theih a si. Nu le pa, sungkhat unau tanta in hnaṭuan a si nain a harsa ciamco tuk lo. Nu le pa, sungkhat unau pawl khal in dothlengnak ka tuah cu tha in pe zet. Ka ṭulsammi pawl in bawm thei ih phur a zaang ngaingai. Mipi ralkap pawl thawn sungkua le unau vekin kan um ruangah lungleng ti vek a um lo. Rei lo te sung cu kan ngai ve ko. Tamu hi Myanmar ram sung sungah dothlengnak tuahtu khuapi pakhat a si vekin Tamu ah a thok ihsin kah awknak hmun dangdang ah ka tel, tiah a sim. Tamu peng ah ralhrang le mipi kilhimtu pawl cu tu le tu kah awknak a um ruangah meithal, sivai, ei-in pawl poi peng in kan ṭul. Mipi pawl thanau lo ding le federal democracy a dinsuah theinak dingah ka nunnak ka pe ih ka nung hrih lai a si hmanah tlawmngai hnaṭuan ka ṭuan vivo ding, tiah a hmailam hrang a sim a si. Dothlengnak a ṭheh tikah tuhnakin dothlengnak ah ka nungdam lai a si le ka sungkua pawl thawn thinnuam zetin kan um ding ih vulzuat lam hna ka ṭuan ding. Ka paih zong cu tlawmngai hnaṭuan a si, tiah a sim. Myanmar ram sungah ralhrang in thuneihnak an lak hnu, ralhrang pawl in tharum hmangin mipi an thah ruangah sibawi, fimzirnak lam hnaṭuan, lo hnaṭuan, cetzung hnaṭuan, tlawmngai hnaṭuan pawl ralthuam kai in ralhrang dotu nitin an tam vivo, tiah theih a si.